Тҟәарчал ақалақь ауааԥсыра ара цәыӡхыҩ имш иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа ирылагаанӡа, традициала ишаԥу еиԥш, ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху абаҟа амҵан. Иара убас ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рбаҟа амҵан. Анаҩс дара ҭааит «Асоциалисттә џьа афырхаҵа» ҳәа ахьӡ зху Тҟәарчалтәи ашахтаҿы акыр шықәса аус зухьаз Ҭкьыбучаа Леонти Тантон-иԥа дахьынхоз аҩны, иара ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартразы. Леонти Тантон-иԥа 1943 шықәса инаркны аусура далагеит Сталин ихьӡ зхыз актәи ашахтаҟны. Уаҟа иара инаигӡон еиуеиԥшым аусурақәа. Иусура бзиазы 1946 шықәсазы ианашьан аорден «Аҳаҭыртә дырга». Иара убри ашықәсан диасит аҩбатәи ашахтахь. Уаҟагьы иусура алҵшәақәа ирыбзоураны ианашьан Ленин иордени ахьтәы медал «Серп и молот», иара убас ихҵан «Асоциалисттә џьа афырхаҵа» ҳәа ахьӡ ҳаракы. Амемориалтә ӷәы аадыртит Тҟәарчал араион ахада Исидор Дочиеи Леонти Ҭкьыбучава иԥацәеи. Асовет аамҭазы даараӡа иуадаҩын еиуеиԥшым аҳамҭақәеи аорденқәеи рҽаԥсатәра. Уи азы иаҭахын хамеигӡарада аусура. Убас иҟаз, зхы иамеигӡоз, аџьа бзиа избоз дыруаӡәкын Ҭхьына ақыҭа иалҵыз, арра анихига инаркны Тҟәарчалтәи аҩбатәи ашахтаҟны аус зуаз Михаил Вартан-иԥа Бигәаа. Уи игәаларшәаразы иара дахьынхоз аҩны иаҭааит ихьӡ зҳәо амемориалтә ӷәы аартразы. Михаил Вартан-иԥа бригадирс дыҟан, ибригада зегьы рҳәоу еиқәшәаны аус руан, иҿырԥшыган. Иааирԥшуаз аихьӡарақәа рзгьы ианашьан Ленин иордени, иара убас ахьтәы медал «Серп и молот», «Асоциалисттә џьа афырхаҵа» ҳәа ахьӡ ихҵан. Даара аџьабаа збахьоу хаҵоуп. Насгьы абра ижәдыруазар ҟалоит, дпатриот дуӡӡан. Абри аамҭа аныцәгьаз Аԥсны аписьмо ЦК ианырҩуаз, абрахьынтәи шәаҩык ианаҵырҩуаз, иаргьы убри иаҵаҩит. Есымша аоппозициа дадгылан, есымша аиаша дадгылан. Аус ахьиуазгьы, ара Тҟәарчал аума, ашахтаҿоума, аҵара дирҵозма, Пицунда, зехьынџьара, уажәыгьы Пицунда, абыкь са сыҟан, абра ҩымыз, уажәыгьы ҳаҭыр иқәуп, уажәыгьы дыҟоузшәа ауаа абас ирыԥхьаӡоит. Зҽаԥсазтәыз арацәыӡхыҩцәа рыхьӡала амемориалтә ӷәқәа анаадырт ашьҭахь, акультуратә хан аҟны имҩаԥган аныҳәатә концерт. Аконцерт иалагеит Тҟәарчал иазку афильм дырбарала, анаҩс иқәгылеит Кандид Ҭарба ихьӡ зху акәашаратә ансамбль «Кавказ». Арацәыӡхыҩцәа рымш Тҟәарчал ақалақь аҟны иазгәарҭоит есышықәса. Иахьа Тҟәарчал иазгәаҳҭоит арацәыӡызхуаз имш ҳәа. Уи аԥхьа иазгәаҭан 1946 шықәсы август мза азыҳәан. Убри аахижьҭеи есышықәса иазгәаҳҭоит ҳақалақь ахь. Ишәыдысныҳәалоит гәыкала. Шәагымзааит Тҟәарчал, шәыгымзааит Аԥсынра, шәадныҳәалазааит. Дара арацәыӡхыҩцәа рхаҭақәа ракәзаргьы ибзиаӡаны еилыркаауеит рзанааҭ иацу ашәарҭара. Иргәалашәоит ашахтахь раԥхьаӡа акәны аусура ианнеиуаз, уаҟа аус зуаз, аԥышәа ду змаз ашахтиорцәа дуқәа ҿырԥшыгас ишрымаз, дара ирҿырҵааз шырацәоу. Убри аамҭазыҳәан ҳаԥсы ҭины, рыԥсы ҭины ашахтиорцәа аус руан. Дҭалар, дызҭымҵыргьы ауан, аха уанашьцылалак, уи ашәарҭара ухашҭуазар акәхап. Абас иҟан. Уа ақәа ахьлеиуаз акопиоз ҳәа иашьҭоуп, убраҟа аус аауан, азавал ахьыҟаз аус аауан, аҳауа ахьымцоз авентилиациа аҟны убырҭ ҳарҿын, убарҭ вентиляционный выходқәа аҳауа азхомызт, ауаҩы ус изуамызт, иԥсы акуан. Убырҭқәа убри ҳаҿын, даара иӷәӷәан аусура усҟан, уажәтәи атехнологиа иаҳа еиӷьуп, иаҳа иӷәӷәоуп. Ашахтиорцәа рыӡбахә анаҳҳәа, иаҳгәалаҳмыршәарц залшом дара ашахтақәагьы. Урҭ аус рымуазаргьы, ара ацәыҵхыҩцәа агәра ганы иҟоуп ҳаԥхьаҟа уи аусура еиҭахацыркхоит ҳәа. Асовет мчра анышьақәгыла аамышьҭахь, Тҟәарчал даашьҭын Урыстәылантәи агеолог, апрофессор, Ленинградтәи аинститут аҟынтәи Мокрински ҳәа. Уи дзаашьҭыз уи азыҳәан акәын, Тҟәарчал иҟоу амал арацәа аилкаара азыҳәан. Тҟәарчал адәы ду ишеит иара фыџьара дхәыҷқәаны. Тҟәарчал асовет ҳәынҭқарра хыбгаанӡа идыргылеит, бжь-шахтк дыргылеит. Урҭ аус руан, ибзиманшәалангьы аус руан, иҵырхит, асовет ҳәынҭқарра хыбгаанӡа иҵырхит 42 миллион еиҳаны арацәа. Аха ҳақәгәыӷуеит, ус иҟоуп афирмақәа, аурыс ифирмақәа ыҟоуп, нас даҽа тәым ҳәынҭқаррақәа рфирмақәа рҟынтә иҟоуп, ателефон иасуеит, иаауеит, иахәаԥшуеит, ицоит, иаарласны џьара ҟалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Традициала ишаԥу еиԥш, ара ацәыҵхыҩцәа рныҳәа азгәарҭоит нанҳәа мза аҵыхәтәантәи амш азы. Ари ахырхарҭаҿы ирацәаҩӡоуп зааԥсара ыҟоу макьаназ зыхьӡ ҳәам аԥсуа шахтиорцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.